No i siemano, Razor z tej strony. Witam Was na kolejnym Expo, tym razem Warszawa. Złapna ostrość jest. Fajna Yamaszka i młodsza koleżanka. Zaczynamy 125. MT-125. Ładna, malutka siostra MT-03. Za niewiele więcej. 2000 wrzucacie 2 razy więcej mocy. Nieźle. Lecimy dalej. MT-09 SP. Z fajnym zadupkiem. Tak jak nazywana wcześniej, mały Transformers. I większy model. Ta mordka przypomina Bumblebee na krabie. Cena tylko 58,9. Jest totalna nowość od Yamaha Niken. Myślałem, że trochę większe będzie miał kółeczko. Once you sign up for the new line, you'll have the opportunity to enjoy the Yamaha Racing Experience in 2017 and the Jello Pro Series. There, you'll get a chance to take part in specialised workshops and, of course, ride on track with Yamaha riders from around the world. Totalnie kosmiczny sprzęt. Cannot wait to see. I czas na KTM-a. Zacznijmy od Duke'a. No, takim Duke'em pojeździł. Aczkolwiek mi osobiście nie podobają się przednie lampy w KTM-ie. I 690. Z kuferkiem. Pozostając w sferze 125 i Duke'ów, oto model. Pozdro dla Luczyna. Będzie wiedział dlaczego. Większy. 390. nieduży.
Czas na sferę Adventure 1090. Jest 1290. Jest. Co to dużo mówić, prezentuje się zarąbiście. Kostka. Super łączka. Ale ogromna przednia lampa i szyba. Nieźle.